Jan lo dek takuik. Tanang je lah. Kok ka diambek bana awak mah. Inyo nan ka susah neh. Mamak bang kan polisi. Aku mangalo takuik. Kok tanang lah rekam tu. Iyo, Bang. Adiak deh. Hei. Selamat pagi, Bapak. Ya, Pak. Bisa dicaliakan surek-surek kendaraannyo? Oh, tanang tu, Pak. Ndak usah Pak ragu doh. Dah. Yo, Pak. Iko STNK lah ado. Cubo caliak SIM. Yo. Apak kan cuma tanyo surek-surek Honda je. Apo tu masuk surek Honda? Alai. Batua. Kini kan kalau syarat mambawa Honda tu harus ado STNK, ado SIM. Oh, kalau itu tanang je lah, Pak. Kebetulan SIM ambo sadang bauruih kini, Pak. Sadang bauruih? Yo. Di ma bauruihnyo? Itu di kantua polisi, Pak. Di kantua polisi? Yo, ndak mungkin di kantua rondo doh, Pak. Karano kalau mauruih di kantua polisi, paliang 15 menit lah salasai. Iko lah bara ari mauruih? Patang. Patang. Tapi ndak usah lah itulah, Pak, masalah. Kan kini ko surek Honda kan lah ado tu mah. Ah, nah itu doh. Berarti awak ndak bisa mancaliak SIM doh, nak? Ya. Helm ko sia ko? Oh, kebetulan, Pak, nan kamek, nan manih, nan rancak ko, Pak, pacar ambo, Pak. Sabanta, eh, ko. Pak. Ndak sasuai yang tu, eh, doh. Padialah, Pak. Ndak ka apak lapen ambo tu. Ndak bisa doh, Jo. Karano surek kurang lengkap. Oh, kecalonan rumah, Pak. Iyo. Ndak ado helmnyo, tapaso kami tilang lu supayo jadi pembelajaran bagi ini yang. Tanang yo, Pak, deh. Ha. Ambo telepon Mak Inggi ambo lu. Oh, telepon Mak Inggi? Yo. Ah, cubolah telepon lu. Tanang lah, Pak. Telepon lu. Capek yo, kami ka pai yo. Paliang apak nan ka diparintah yo, Bu, yo. Ah, cubo telepon lu. Yo, Pak. Afrizal Sahar. Ah, atau Pak Baris. Tadi, Pak. Deh. Halo. Halo, assalamualaikum. Salam. Minggi. Apo? Apo kaba? Ah, ko ado kendala saketek, Minggi, ah. Apo tu, Nakan? Ko, kebetulan wak sadang jalan-jalan jo calon urang umah. Weh, alah ado calon, eh? Oi, pastilah, Minggi. Eh, kamek yo? Oi, kamek bana lah nyo. Wah, yo, hebat lo, Nakan yo. Jadi, Minggi, awak sadang jalan-jalan, calon umah ko yo ndak pakai helm doh. Jadi, awak di-stopnyo dek anggota, Minggi. Baa caro itu, Minggi? Hah? Sia tu? Ndak tahu wak sia tu, Minggi. Nan jaleh nampak dek wak, oh, ciek pangkek baru, Minggi. Randah pangkek baru. Iyo, Minggi kan lampek nak. Iyo, iyo. Ah, iko ciek baru, Minggi. Alah kecian tadi mah, Minggi. Jan usah stop ambo beko. Apak nan ka susahnyo, ndak bisa aja, tetap di-stop, eh. Baa caro encak, Minggi? Ndak namuahnyo lapeh Nakan yo doh? Indak. Lai ganteng yo? Oh, kalau awak caliak-caliak, Minggi mah. Ha, gagah Minggi lai. Jauah? Jauah. Wah, di ma kini posisi Nakan? Ah, kebetulan ko di tapi jalan di sebelah kiri ko, Minggi, ah. Di ma tu? Ko dakek talao ko, ah. Ah, jadilah, kebetulan Minggi dakek sinan, bia ka situ deh. Tunggu sinan deh. Ambo tunggu siko, Minggi? Iyo, tunggu sinan. Ah, tu masuak tu. Oke, Minggi. Oke, oke, yo, assalamualaikum. Salam. Abang nelpon siapa? Hei, tanang Diak. Abang ko bukan urang sumbarang urang. Itu nan abang telepon tadi tu, Mak Inggi abang. Ampek pangkek di siko, ah. Ha, pokok Adiak tak usah takuik. Ha. Aris. Rin. Lamo na paja tadi, sia telepon tu? Kecek e mamak e, Nit, Mak Inggi e. Tinggi pangkek? Kecek e iyo, Nit, tinggi pado pangkek kanit. Oh, wak tunggu lah, nak? Adi, Nit. Ah, lain. Pak. Ah, baa? Ha, sabanta, Pak. Lah telepon? Lah, sadang OTW. Oh, iyo. Yo, kok lamo na kami ndak siap razia lai, ah. Tapi kalau pakai ten tadi, Pak, ancak palapehan. Kalau baambek tu tapaso Pak basaba manunggu lu. Oto punyo komandan lo, sia ko siko? Indak komandan awak ko. Caliak dulu nyo. Ah, anggota Minggi. Net, net, net. Alhamdulillah. Apo, Pak? Ndak ado, Net. Kayak lala aja, kebetulan lewat tadi. Inggi nan manangkok awak. Oh, ah, takah ado-ado se. Basabuik pangkek ciek, iyo memang ciek nyo. Hah? Tapi kuniang. Iyo kan, tinggi ampek ah. Iyo, ampek tapi putiah nyo kuniang. Tinggi komandan awak nyo tu. Tinggi tu. Iyo, sumpah, eh. Kecewa, kok beda ciek duo tigo ampek. Cubo gini deh, Bang. Oh, udah, ni, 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 datang urang lah. Tinggi. Tenang, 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 ndak pegang kaki. Dunsanak sadonyo, siapa pun kerabat kita, peraturan berlalu lintas harus tetap kita patuhi. Dan ingat, tetap jaga protokol kesehatan. Salam berlalu lintas, Satlantas Pariaman.